kan Legazpi. Ecstasy. Sa paghampang kang kaaldawon, ang mahal na Diyos dapat pirming ipigpaeno ta sa gabos. Tano. Happy birthday sa mga nagbe-birthday ngunyan. Sana po yaong kamo maray na aga, Sir Jason Gomez Puyo. Dang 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 ketumbang bang ketumbang. Naluto na tabi sa imong kalunggay na pinagprepare na pangudtuhan. Sir Jason Gomez Puyo, good morning. And siyempre, maray na aga dyan kay Dalugdog Jason kang 97.1 OKFM. Dalugdog Jason, good morning tabi sa imo. Me gusta mi así. Me gusta. Nagwawakawak ang tingog kan banwaan sa speaker kan sa iyang radyo. Dalugdog Jason, good morning tabi. Katuwang tadyan ang tropa, Chief Jimmy Padingal, Pading Jomar, Joshua, si Angel, pati naman si Karen, Manibela, Henry Mata, siyempre sa Master Control, Gusta mi yaon dyan, Pading Nalbaldo. así. Sa newsroom, nanginganot dyan, News Director Mardela. Extano. And siyempre, Ecstasy. Jen Matthew Balyaran, Madam Sia Leron, Nicole Ann Gloriani, Jimos Barrios, Siso Rumadanindan, Istorya Lokal, National, International. Nagkakadarangog kada bes may news break and major newscast. DCGB, nababasa, DCGB News Online, ang samuyang social media platform. Siyempre, IT, ang yaon dyan sa samuyang airlanes, nagna-navigate sa internet lanes. Nagpapahiling kan sa muyang pandok kasi minalusot kan sa muyang mga boses video worldwide, netwide, DCGB News Online and YouTube. DCGB Legazpi City, Philippines. Jerome Nico Martinez. Ako mapuan sa indong magiging kasarabay-sabay ang sa indo pong Public Information Officer ng Bayan. Check. 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Maray na agaman kay amigong King Reginaldo. Yan, Megong King Reginaldo diyan sa Bunker Hill. Kumusta and sa bilog na familia. And good morning pala kay Madam Tet Aldana. Yan, tabi buda sa sisay na nga nito kaibanan so may sadiri mismo kan kunyan kan Rob Vax so nagpasiring digdi ka subago si Sir na Monte Castro yung may-ari mismo good morning tabi dyan sa Rob Vax sa tuya yan na suportador man para dangog kan DCGB tabi Ravax dyan po sa igwasinda dyan sa may Albay Electric Cooperative tabi clinic, pabakuna na kamo lalong-lalo ngunyan uyan naman bagay yung mga flu na yan sipon, abo, kalintura trangkaso, yan lalong-lalo naman initabing anti-pneumonia yan, igwasinda dyan and syempre yung bakuna anti-rabies. Nakagat ka mo ning ayam buda ikos, nakamrot ning ikos buda ayam, diyan tabi ka mo. Rabvax kadakul sindang brands, may tabako, may ligaw, maski duman sa Cubao, sa Manila, sa Virac, sa Masbate. Tabi. Yan, good morning tabi. Ma'am Tet Aldana. Diyan sa Indo. Thank you so very much tabi sa pagbisa tinigdi sa DCGB. Igod at tabi ning kon dyan. Igwan ning parang dyan sa may puro tulab ba? Sarado ba ang kwan dyan? Ang traffic ta parang may simulation exercises yata dyan nagigibuho na. Yan. Ay si Mark Kennedy Monte Castro. Yan. Si Sir Mark Kennedy Monte Castro kan kunyan. Rob Vax si Sir Mark Kennedy Monte Castro. Igoda sabi ni Ma'am Tet, igwa ka ngayang kunyan, danggit.
Madam Tet, salamat sa danggit da atabi ano. Yan, sige. Si Madam Rose nagrahe da tabi nag-upload. Madam Rose marahay na aga tabi isa imo. Good morning. Ay, ito. Mauli ka? Hello. Sa Ondas. Ay dai po gayod tabi kunya, dai po tabi gayod Madam Rose. Dai ko pa na. Ipadara mo na lang. The best yan namang. Ano nga nisungaran kan sa Indo mga kandila? Yan. So Sacred Flames. Sacred Flames Candle. Oh. Yan. Ma-open trunk kami ngunya na hapon sa Ilawood National High School, sa Kambaling National High School. Oh, tamang-tama yan. Mapadara akong kunyan. Ipadara mo na lang sa kunyan. Dumako na ikaw mauli. Mga kandila. Tamang-tama mo yan na undas. Ano? Ayo. Kasi papadara ko kay Mama Ulding. Sacred Flame. Okay, sige tabi, Yan. Madam Rose. Iyo. Thank you. Thank Ready you. na kami yan. Mapaluwas na nga din kami. Thank you po. Bye-bye. Thank you so much, tabi. Okay. Sige, si Madam Rose nagrahe da. Sacred Flames Candle, tabi. Ano? Yan. Para sa undas. Salamat, tabi, Angel, ano? Mark Kennedy Montecastro. Kang kunyan, kang ining Rob Vax. Yan. Prituson ta daw iyan akuan. Danggit sabi ni Madam Tetay. Halid ang masbati yata ito. Sige, sabi, salamat and Bigong King, maray na aga tabi dyan sa imo, watching from Bangkiruhan. O dyan da sa kwan, sa mga taga Santo Domingo, sa Del Rosario, Santo Domingo, Albay. Good morning, sabi ni Sir Philip Balila Jr. Mga taga Del Rosario kan Santo Domingo Albay, maray na aga tabi. And Sir Jason Gomez Puyo, kumusta na so kalunggay? Inda ko kung may nag-text sa tuya ining I don't know kung ano ning simulation na ini dyan sa may damba nga ni tabi sige. Happy birthday pala dyan kay kunyan, kay Municipal Tourism Officer kang Piuduran na si Papa Jackie Inocencio Serrano. Yan, Papa Jackie, good morning and happy birthday sa imo. Papa Jackie Inocencio Serrano, ang ever energetic and mahiguson, ever dependable na tourism officer kan Pio Duran. Yan. Papa Jackie, long time no see. Tabi? Bistado tayo ni si Papa Jackie. Kaya riba-iba ta dumang ka ito sa boarding house dyan Padingnal sa Albay District. And syempre, all the best tabi Papa Jackie and happy birthday man kay dating Governor Boboy Kua. Birthday ngo niyan tabi ni dating gobernador Boboy Kua kan Catanduanes. Happy birthday tabi Go Boboy Kua. Yan, may mga istorya kita sa luwas naghahalat na kalinya na Mega Force Patrol, duwang tulos na informasyon iyan nakalinyada inutunta si Karen Nicole Ala. Karen Ala on the spot report. I-connectar ta ang linya. DZGB on the spot report. Karen, good morning. Please go ahead. Yes, good morning, Kabi Sir Tio. Agyat nun yan sa mga pagpadilikan mall sa syudad kan Legazpi ang improvement sa mga lusukan kan sa indang mga building. Panganing maprepararan anda itaman pinaghahagan, halagad posibleng pagtama kan linog sa probinsya kan Albay. Sa ginibong meeting kasahapon kan Aksemo, kaibaan mga representante kan mga mall sa Legazpi, nagpahayag ang inkargado kan opisinang si Roderick Mendoza na dapat ma-improve kan mga mall ang mahiwas-hiwas na mga luwasan asin mas accessible na mga emergency exit sa saindang mall. Panganing kun in kaso yugyugon kita nin makusog-kusog na linog, maibitaran ang gulting casualty.
usog dita dayong ideyaan mga tawo kung paano makaruluwas min marhay sa establishmento paglinog. Apwera kaiyan Serpio, itinag-ingonyor man kan aksemo sa mga ini na planuhong giraray ang tama dangan komprehensibong emergency exit sa indang mga mall, tanganing maisiyan kan mga tawo, lalo sa mga nasa aralang kaw ng iskalon, kung paano makaluwas ng establishmento sa oras kan kalimidad o emerhensya. Dahil ang pasigun kay Mendoza, mas dakol ang mga mall na nananutaran sa Legazpi na medyo bako standard pag-abot sa mga emerhensya, lalo kung paano usain po posible makakaruluwas ang mga tao na ding natatarap sa linog o mga sulo. Kung kaya agyat sa mga ini, na planuho na sa lalong madaling panahon ang mga siring kaini, lalo't sinabing piglalauman ng gadayaong sa mall nangyayari ang mga casualty durante sa paglinog dahil yaon agad ang mga tao digdi pag-aldaw. Yan ang report. Karen Ala, DCGB News. Salamat Karen sa istorya hali dyan sa luwas. DZGB On the Spot Report. Mientras tanto, dumang kita sa Premier Distrito kan Albay. Jomar Bien On the Spot Report. Si Pading Jomar Bien. DZGB On the Spot Report. Pading Jomar, marhay na aga. Please go ahead, tabi. Salamat paring Pio, marinag sa mga parantabay, magkakaigwananin katotohanan na haluy-haloy ng pigmamawot kan mga taga Isla San Miguel, Cantabaco City na magkaigwanin public cemetery sa saindang lugar. Unambitan na kahagadan, iyuan haloy na nindang kamautan, asin haloy naman na pinag-aktunan, kalukal na gobyerno kan Tabako, pagpupakan mga kanakaaging administrasyon, asin medyo nagkaigwalanin, huruhalawig na proseso sa pagkakaigwa o sa pag-produsir kan pampublikong daga, ngani na gamiton kan lokal na gobyerno para sa public cemetery. Pero sa pinaka-latest development ka nakalis na Lunes, nagkaigwananin na public hearing duman mismo sa Isla San Miguel para sa naunambitan na proyekto kan LGU. Basado sa informasyon na nakuha kan DCGB News, nagluwas duman sa ginibong public hearing sa Barangay Visita San Miguel na duwa lugod ang mabutwa na sementeryo bako saro. Ang sarong public cemetery na may sukol na poko mas o menos 0.8 hektarya. Samantalang sarong private memorial park ang mabutwa man na may sukol man na 1.1 hektar, poko mas o menos. Ang naunambita na duwang Campo Santo, iyuan open sa mas kaanong relihiyon. Asin, so mga maka-afford, duman dito sinda sa magayong-gayon na memorial park na pribado. Pero so mga pobre, dahil kayang maka-afford kang presyo kayo, yaw ng public cemetery na ang magpapadalagan, magmamantinir, iyo ang lokal na gobyerno kan Tabako. Sa public hearing, nagluluwas na duman sa public cemetery, magiging baratuhon sana ini. Tada imadiling siya ang Tabako. Kung guraano sa ang cost, ang gasto, duman sa ibuburugtak, arog kan sa paggibo kang pansyong, iyo sanaan sisingilon, pero garo limang taon man lang ang kontrata mo. Iyo. Pero kung origwahong ka, duman ka na sa kataning sana na private cemetery. Sa ginipo pa ang public hearing, nagnaluwas na plinanuhan na ining todo kan lokal na gobyerno kan Tabako aloy na dahil ta maging an access tangani na day ipagbaklay ang gadan
bubugtakanin tinampo pati. Mm. 6.5 metros ang lakbang para ang purinarya kuning kaso igpa na duman sa isla makaantos mismo duman sa Campo Santo. Yan. Tumaligaro nagluluwas na preparasyon naman ini dahil ang tapig lalao man sa lalong madaling panahon magkakaigwa naman in biyahe ng jeepney duman sa isla kan San Miguel. Mm-mm. Sa Burbalda, Puon Barangay Bisita sundo duman sa Barangay Hacienda sa pinakapuro na kaini. Kung iyo naman ang gad magkakaigwa na kibiyahe, di so kampusan, so mga purinarya, pwede naman magdalagan duman. Mhm. Kaya piglalao man paligpiyo na mabutuan naman duman ang mga negosyong purinarya pag nabugtak na ining pribado as in public cemetery sa lalong madaling panahon. Mhm. Sa ngunyan ang gigibuhong kan lokal na gobyerno kan tabako iyuan asikasuhon itong gabos ng mga clearances, especialmente ang sa environmental compliance certificate, tangani na masiguro na daing maapektaran, daing mababayular na ano pa man ang mga leyes kan na gobyerno, may partikularmente itong sumay koneksyon sa kapalibutan, oras na punana ang konstruksyon kan duwang Campo Santo, sarong public cemetery, asin sarong private memorial park digdi sa Isla San Miguel, Tabaco City. Di bubugtakan Yan pa- palan kumpadre nin kunya nin tinampo which can accommodate itong so karosa okay itong so funeral car kan kun igwaning magkaigwa na diyan sa Isla San Miguel ano Roger, Oho. 6.5 meters, 6.5 2 lanes. meter 2 lanes ngunyan ang rotang iyan day nang gadian masarada perming abrido Ang siyempre, day kay puan mag-renew sa LTFRB ang rotang iyan Roger, Palangya ka. dahil na kay Puan, dahil na kay Puan mag-renew yan, dahil na kay Puan nito mag-cocky franchise, Day kay puhan magkondukta diyan kasupig apod na road measure capacity. dahil kay Puan, limitado man, alangan man na, ang ikarga dyan is ano ini, sarong barangay. Sarong sa nanlaw ka. Day pagkakay puhan niya ni pag-aadal na maprotesta so may prangkisa. Day na sobrado ng auto, day pwede. Dahil pwede, ang kay Puan lang sa Ninda, magkuha kay business permit sa LGU Tabaco. Business permit lang. iyo tama yung ruta na. Yan lang ang kay Puan. Iabang na suruta. Roger Rodat, malain mo na mananggad baga pa ring piyo. Opo. Ipapalubong mo sa private cemetery, pati sa memorial. Iyo. Memorial, mahalon bakal mo kandaga. Inulubong mo tapos parasan ka mo, magi ka mo sa makabaksan. Iyo baga mananggad ano. Kung baga matawan man ning kuan, matawan ning dignidad and proper sabi na nga ni way ang paghatod kan sa tuyang mga mahal sa buhay access pasiring dyan sa Campo Santo. Yan. Roger Rondat, Oo. carry ba na sa plano yan pa de? Kasi kanakagi pang administrasyon ni dating Mayor Crisel Lagman, pinagpaplano na yan. Ang nagkaigwa sa medyo delay dahil ang kinakaipuan na masiguro Mhm. na masadiri na kang LGU. So daga, nabubugtakan kang private cemetery, public cemetery. Yes. So para pagka oras na nag-implementar o nag-igwa na kang construction, din ang problema pang aagian manangod sa ownership. Ang karayang kanta magkataning so pribado buda so katoliko publiko saro sa nang dalan ani ko konstruhir ano. Daro po, Yan, araw kaya araw pa rin kaya, kayo ang oo, mangyayari. ang mangyari. Okay, sige. So yan ang impormasyon. Jomar Bien, DCGB. Thank you so much, kumpadreng Jomar, sa istorya hali dyan sa Primer Distrito kan Albay. DZGB On the Spot Report. Mientras tanto, dyan kita kay Joshua Bino. Aramon tan sa yan dagdag na informasyon man. Joshua Bino On the Spot Report. Joshua, good morning Joshua. Please go ahead na. Good morning. Hello. Good morning. Yes, good morning, Tabi Sir Pio. Good morning sa mga
parantabay sa dagdag niya tong bareta may paguhuron o kaya koordinasyon naman ngunyan sa tao ka na Philippine Drug Enforcement Agency o kaya PDEA as in Land Transportation Office o kaya LTO digdi sa Bicol. Initabi sa tuyo tangani ng mapugulan na ang mga nagpamaneho ng mga public utility vehicles o kaya PUVs iyo ang nasirarom kan influensya ng illegal na droga. Lalo pang pikaan naman tadi Serpio, ang pagdakol naman ngunyan kan mga pasahero o kaya biyahero ta nagrani na ang holiday season o kaya ang selebrasyon kan Pasko. Sa impormasyon ni PDEA Bicol Regional Director Attorney Jacqueline de Guzman, nakipaguro na sinda sa Land Transportation na Office as in may mga target areas na tabi Serpio kung saan na magkukondusir. May mga random drug testing sa mga driver, may mga public utility vehicles, tinitangan ng masiguro o kaya maproteksyonan ang mga pasahero na posibleng magruso sa pagbiyahe sa kung saan masinda balak magduman o kaya maguli mantang paparami ang holiday season. Dangugunta ang mensahe ni Director de Guzman. Thank you, ma'am, for asking that. Actually, nung Monday, kahapon, nag-usap na kami ng LTO. So, we're doing what we usually do. May mga targeted areas tayo kung saan ang volume ng ating public utility vehicles para mag-conduct ng drug testing sa mga PUVs natin, PUV drivers and conductors. Ang hirap kasi, di ba? Isang tao lang, halimbawa, may laman siyang 60 katao sa bus, tapos gumamit pala, delikado yun. So, ayaw natin yun. Kaya po, together with PNP and LTO, nagre-ready na tayo. So, yan sabi si Pio, napahayag ni Attorney de Guzman kung kaya iyan ang abiso sa mga driver na dahil nang maggamit ng illegal na droga sa ilang pagbiyahe o kaya pagmamaneho ng mga pampublikong lunadan. Pwede gayon pagkatapos pagmaneho. Dahil pwede. Dahil hanggang maskin na rin. Sige. Anyway, sabi Sir P, ang dagdag niya itong istorya, Josh Pobino, DCGB. Salamat Joshua sa istorya hali dyan sa Philippine Drug Enforcement Agency Bicol. DZGB On the Spot Report. Diyan kita kay Angel. Angel Mustafa On the Spot Report. Angel, good morning. What's happening? Yes, maray na pagkaaga Sir Pio, maray na pagkaaga po sa yung mga paraan tabay sa mga dugang tapang bareta, kinonfirmar ni Legazpi City Police Station Acting Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Domingo Tapel Jr. na may ibinaba mananggada sa Industrial Pio na direktiba halis sa indang sentral na komandansya kan kapulisan na nagsusugo na maghanap minman iba-ibang lokasyon pasado sa mapa na itigtaokan Department of Public Works and Highways. Sigun kay Tapel, solamente nga latitude as in longitude an itigtao sa indak as in an orden, hanapon itong lokasyon, petsuran as in isumitir sa DPWH. Inian ito naliwanag Sir Pio ni Tapel matapos na magbutuaan o irestorya na pati palan ngaya ang mga pulis ang nag-iimbestigar naman sa mga issue kan flood control project sa palibot. Pinaliwanag ni Tapel na ang pagbisita ninda na duman sa man iba-ibang lokasyon ang nakasentro sa nasa pagdokumentaryo kan lokasyon alagad wala sila nin tigigibong inspeksyon, assessment o ano pa man ng mga pasilidad, estruktura, flood control project o ano pa man dahilan sa wala man ni Sir Pio nin expertise. Digdi kaya Sir Pio sa Legazpi sobra sa 80 mga lokasyon ang sa inang pigbisita bako sa nakasentro sa may northern part na syudad kundi man iba-ibang parte kan Legazpi. Namagunta po Sir Pio ang kabsang kan paliwanag kan ni Tapel. May mga location kasi binigay. Ang nakalagay lang po doon is location yung grid coordinate and yung ginawa lang natin kasi sa directive from higher headquarters na request from the DPWH together with the Philippine Army
yung naka-area sa atin. So, upon coordination at nagkaroon ng meeting, meron pong pinorward kasi sa amin ng mga location. Ano po? Ayun po ang naging papel o participation ng mga kapulisan natin together with the AFP kung ano po yung nakalagay doon sa mga list na yon, kung saan yung grid coordinate, ilolocate lang, pipicturean, after noon, i-report. Yun lang naging papel. Wala po kami naging papel mag-assess kung ano pa, kung ano man, kung may project ba doon, hindi. Wala po kaming, wala kaming personal knowledge about doon, kung may project o hindi. Basta may grid coordinate lang, may binaba galing sa higher headquarters, pinuntahan ng Philippine Army at nung police o mga kapulisan natin, nagpicture based dun sa grid coordinate or longitude, latitude. After mag-picture, submit report. Yun lang po naging papel namin. Wala na pong iba. May mga naghaharapot da kaya sa Pio na ano man niya sa resulta kan tigigibo nga yung investigasyon kan kapulisan. Ito pala, nasugo man sa nasin da Sir Pio kansay ng sentral na opisina, pasado man sa direktiba, asin kahagadan kan central na opisina kan Department of Public Works and Highway. It's very clear baga pa duman sa direktiba kan DPWH budakan ICI na ang papel ka iyan kan Puwersas Armadas budakan Police is the physical location lang. Opo. Physical location and protection duman sa mga nag-inspection na igwaning technical capabilities ka iyan, mga inhenyeros. Kaya tama yan na sisay man naghapot kon igwaning findings duman sa kunyan sa May naghahapot kay Sir Pio ta nagkahiriling gayud na sa mga pulis na gusto rogrot kun sa ina maabot. May tignagbabaliw nga ki Salog. Pwede man. Pwede man madeterminaran nga kung may proyekto nga ito duman kung ano nga ang niyaon duman sa lokasyon. Bagay, pwede man ang hapot kung ano sa resulta kung igwa man agad o dae. Yan. Pero so defecto, ito, physical location lang, aram mo baga, naglibutwa so ghost projects. Opo, Pag itinao so grid coordinates, ang malocate ka yan, Police, Puwersas Armadas, plus yung DPWH, tanganing mahiling ko, digwaning physical talagang trabaho. Opo, Yan. Sir Pio. Okay. So, yan, Sir Pio, ang mga istorya pa po digdi sa luwas sa Angel Mostaza, DC Tribune. Salamat, Angel. Ali man dyan sa Legazpi City Police Station, nakasabay si Encargado Chief of Police Lieutenant Colonel Tapel. Ay kababayan ko pala niya na taga Catanduanes ba si Chief na Tapel? Good morning, Sir Tabe. Pading Nag, anong advice mo, Tabe? Si Pading Jimmy nakat na. Okay, Pading Jimmy, Tabe, Chief Jimmy, tamang-tama, ma-station break kita, taigo kita ning sponsor, Tabe, redial na lang, taod-taod tanganing day maputol girarayan sa tuyang kunyan, sa tuyang linya. Pio Fernandez sa Timo Kalmanwan sa DCGB. Pio Fernandez. Oras Pilipinas, alas 9:36. An oras hatod sa Indokal. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Tuhod. Siko. Baywa. Aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na. Kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na
na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methosulfonomethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Pipi mo ang pipi ko, siya si Papa P. Tingog Kanbanwaan, Rio Fernandez. Jimmy Nasalita, on the spot report. Nasa linya na si kumpadreng Jimmy Chief. Good morning. Yes, salamat Tabi Padi. Maray naga sa mga paraantabay. Makakaroon niya to si Mayor Fernando Gonzales kana syudad kan Ligao. 2 punto Tabi Padi. Ining so pagsurat niya sa DPWH Regional Director Virgilio Duarte na i-reconsider na ipatapos ining Tuburan site reblocking sa ibong kan binandirang memorandum circular ni direktiba ni DPW Secretary Vince Dizon na suspendiron muna ang mga road reblocking works sa mga national highway. Ikadua, ining manungod sa Aligado ang Ligao daing pondo for 2026 manungod sa mga infrastructure. Aramo niya tuinan mga bagay nini kay Mayor Nando Gonzales. Mayor, good morning. Sa ibong na linya po si Pading Pio po sa angkor sa DCGB. Good morning, Pio. Good morning, everyone. Yes, Mayor Itay Nando, Diyos marhay na aldaw Tabi, salamat sa oras. Ano po, Primero Mayor Itay Tabi, itong surat mo for consideration sa DPWH na idagos yan na pagpatrabaho sa patinampod yan sa Tuburan, Ligao area Tabi, Mayor? Yes, kasi mayroon pang mga salong section na mga 80 meters pa na tepon na sa diretso na ko tayo ito, ano? Kunya na pina-hold muna ang order daw galing kay Secretary. Siguro, ang hiling ko kayo, gustong i-evaluate ni Kimaray. May mga usap-usapan baga na medyo may mga duda na kumisan ako pa man deteriorated, pigre-replace na. So, siguro, gustong mahiling ni Kimaray, ano? Kami man, ang interest mo man kanina, kung sakali, halimbawa, padagos na ito, para matapos na sa section median sa Tuburan, libre na talaga. Dahil na kami masaparki mga traffic sa mga abot ng mga panahon sa deteriorated roads. Yun lang naman ang request me na kung maaari may inspeksyon na tulos baga na kung talagang kailangan na talagang i-replace, di pa padagos na itong project na ito. Kasi naka-line up na sa contractor man, yaon na sa equip mo. Tsaka na po na ini. Iyon, opo. Tatapuso na lang. Iyo Tabi, ano ta. Kasuaring po kamo nagpaluwaskan surat Tabi, Mayor Itay? About 2-3 days ago. Okay, so we will just wait for... Pero surat may kay RD, duman sa regional director.
Opo. Bako man director kay secretary, pinagi mi dumang kay regional director na sila na lang magpaabot, sila na lang kung ano ang maging desisyon dyan, mahalat na lang kami. Ang pinaabot mi lang, so concern mi na kung mapapwede, kung halimbawa talagang karapat dapat na i-reblock naman ito, mapadagos na tulos. Yun lang. It causes great inconvenience tabi mayoritay ano po sa traffico diyan kundi matapos tulos iyan. Oho. Kasi gusto ming matapos na ito kasi yaon na diyan, napuna na. Anyway, one stretch na lang. Pero depende nga sa evaluation ni secretary kung sa paghiling nila na dahil na pwede kayo po na i-reblock, okay man ito, bako. Opo. Pero kung halimbawa kayo po na i-reblock, siguro sa mas madaling oras, madiretso na. Otherwise, mapauna naman kita. Iyo. Samantalang medyo nakaset up na kita ng sistema dyan na magayon sa luburan na namamantiniran mi na maski nga ni may reblocking, indo and tiro, pero medyo ang traffic, inconvenience, very minimal na. Iyo po. Bata major road artery tabi yan, Mayor, pati naman pasiling sa Bisaya. Yes, pati crossing din papuntang Tabaco. So medyo, siguro, ma-consider ito. Kami, for consideration man lang. Iyo po. Opo. Now, Mayor, itay tabi maiba kita, what's the truth ining sabing ining budget para sa Ligaw, para sa mga infra projects tabi dyan this fiscal year 2026? Go ahead po. Yeah, wala daga may sinausa ko yung report kan Regional Director of the projects for the 3rd District of Albay. Di ako nahiling naman para sa Ligaw City. Ang ipagtatalam ninda, ngaya, ang Ligaw City nga pinakadakula na budget ng sa 500 million. Kasi nasa 1.8 billion ito ang sa 3rd District. Pero kung hilingon mo so detalye, dayaman kay sa Ligaw, itong widening na 550 million na pinakatalam ninda, puro ito nasa Ligaw, sa Piodoran side, kan Ligaw Piodoran Road. Unang-una, that is a national road. So the budget is for the national road. Number 2, the widening, di sarong project duman sa widening sa Ligaw. Puro sa Piodoran side. Igwa kami duman ki mga pig-request na i-widening na kasi talagang kaipuhan mi na naman ng mga widening inigdi. Dahil man kinibo, ilinipat puro nga min, magtataka ka. Why all of the widening projects were in Piodoran, samantalang the Ligaw Piodoran Road is only one section. Yun. At kung ilingon mo, the Ligaw section is used by everyone, including the people of Piodoran, pigagamit ang Ligaw section. Pero sa Piodoran section kami, dito man ang nagagamit naman. Siguro mga 20-30% lang, including our barangay, our coastal barangays. Pero okay man ito kung alimbawa, duman ikakaagninda. Pero ang hapot ko lang na dapat mag-announce na ang Ligaw ang pinakadakulang tinawang ki-budget. It is not true. It is not correct. The budget for the Ligaw Piodoran Road, pinakatalam ninda, is on the Piodoran section, di sa Ligaw section. Okay. So it's clear tabi, Mayor Itay, itong widening na ito, dahil nakasagkod sa budget sa teritoryo kan Ligaw. It's on the Ligaw Piodoran Road, but it's on the Piodoran section. Ni sa may section, dahil digdi. So, dapat ko ako kung yun ang gusto ninda, halimbawa, yun ang filing ng DPWS, na di gibuo ninda, pero ang bako man siguro magayon, Pio, na paluwasol mo na ang Ligaw, yung pinakadakula na 550 million sa budget na tinuulig sa 3rd District, which is deceitful. Kasi it is not on the Ligaw side. It is on the Piodoran side. On the Piodoran portion of the Ligaw Piodoran Road. Tapos may saro naman na 50 million sa Ligaw. 50 million na nga, Ligaw City. Bako man sa Ligaw City, ito sa pag-construct ng bagong building kan Department of Public Works and Highways na 3rd District building. So sa DPWH na building yan, bako man sa Ligaw City. So kung hilingon mo sa budget, halion mo itong buhay na pigtaram ninda, ito yung digdi o sa 50 million na
pag-building kan DPWH, bako man sa city, dahil kaming budget. Ni sarong sentabo, dahil kaming hinagan. That's for... Igwaman ako digdig yung mga priority flood control projects, lalo naman sa bubulsugan. Gusto ko nang matapos ko sa ito. Critical ito naman. May sarong barangay ako naman na naka-expose pa. Yun, okay. Now, I got your point, Tabi Mayor Itay, na if mapaluwas ning informasyon, so direkta ba kung itong quote-unquote, sabi mo na deceitful, ano po? Yeah, because it is not correct. I mean, you are saying that Ligao has the biggest budget of 550 million. But the 550 million is not even on the Ligao side of the Ligao Piodoran Road. It's on the Piodoran Road. Okay. So medyo malabo man na paluwason muna. Dahil nga igwa ka mo ki 550 million, ano tingkol taramindo, bengo na hilingado ki maray. Kung sa inyan, tabako man sa Ligao, nasa Piodoran side or portion, kan Ligao Piodoran Road. Pero sa Amoya, okay lang ito, Pio. Kung gusto may kaagduman, Ligao Piodoran Road. Huwag lang paluwason na may 550 million ng Ligao, pinakadakula, na bakulayaman kami talaga ki isang sentabo. Okay. It's just a matter of straightening up the right information, Tabi Mayor Itay. They did that. Gusto na. Dahil man kami nagkukwestiyon kaan, Pio, I'm not questioning. Only the statement made na ang Ligao, dahil ki budget, digdi sa DPWH. So, dapat hanggang doon lang ang question, which is true. Absolutely true. Ngunyan, nag-appeal kami sa Department of Public Works and Highways kasi sila nag-propose kaan. Iyo po. Ang sabi naman kang Public Works and Highways, pinalipat daw sa iba. Sabi. Pero di man kami ki-confirmation kaan. Iyo po. So kami ko we were just going to let this rest as it is. Except when the announcement was made that the Ligao City has the biggest allocation of the 1.8 billion na nasa 550 million. Ngunyan, siyempre ang tao mataram, pinakulaon pa ng allocation sa Ligao. Hiling nga daw kimaray. Read between the lines, si mahihiling mo. Na ang Ligao, zero budget. Iyon, okay. Okay, sige Tabi Mayor Itay. Now, maiba po kita, may naunabitang kakasubago a while na sububong suran is exposed talaga sa danger sa baha. Yes, ang problema sukwan. So flood controls ngunyan parang mainit. Paano nakita ka yan, Tabi Mayor? Saan kita marani ka yan, Tabi? Dahil ni ang national government, I think they are just looking at everything. Napigihiling nila, pig-evaluate intero. I am sure that these public works and highways, the flood control programs will continue except aayusin lang kasi may mga diferensya. Itama man talaga na dapat talaga ayusin muna yan, Jim. Opo. Pero palagay ko pag naayos na yan, tuloy-tuloy na uli yan. Para lang, ang pagsisiguro lang na ang mga project nasa tamang lugar, nasa tamang implementasyon, nasa tamang budget. Yun lang naman siguro. Pero suspendido, bako man siguro, is temporarily only for evaluation purposes. Kaya man siguro yan. Opo. Kaya umaasa manggiraray kami na padagos ang flood control. Kaipuhan tama nito. We need flood control very, very much. Opo. Except we need flood control properly implemented, properly positioned para naman ang resulta magayon. Bako flood control na dahil mangki-control. Okay. Now, naipropose na po ay nasa bubong suran, Tabi, sa DPWH? Yes, may mga proposal kami, may mga padala kami duman. Pig-ihiling na nga ito, pig-evaluate na. Oo. Umaasa ako na once they resume the flood control project because they have already been properly evaluated and properly determined the necessity and the new procedures to be used, I am sure that everything is going to be functioning again the way it was before. But this time, medyo maingat na lang. Iyo. O di sige, Tabi Mayor Itay, kung igwa ka pang gustong idagdag para sa mga taga-Ligao, mahinan yung Tabi kami. Go ahead po. Dahil naman, Jimmy, Pio, except, sige lang kung yan naman, medyo
we are having approaching the period of typhoons, of bad weather, of too much rain. So medyo apektado kita yung hurricane pero masustainer lang kita. Pakarayon talang ang sa tuyang mga preparasyones. Pag-una ko siguro malalagpasan din natin ito. Okay, sige Mayor Itay, tapos na magsapna naman kan tres colores na kamote dyan. Alam kamote. Yeah. Salamat po, Mayor Itay. God Thank you, bless. Pio. Opo, sige. Okay, so yan sabi, Pading Pio, mga tugang si Mayor Nando Gonzales, kan Syudad kan Ligao. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, Chief Jimmy. Kasabay si Alcalde Itay Nando Gonzales sa mga istorya man diyan sa Tercer Distrito kan Albay, particular sa Ligao City. Padingnal, pwede na, no? Masunod bagaso sa tuyang PhilHealth. Ano, dapat mailog na yun ng mga hanap buhay. Pwede na Padingnal, ano? Yan. Salamat kan sa inyo paginanyog. So iba pa niya tong temas istorya sa aga, sa Tingog kan Banuan. Pwede man dyan. Dyan hapon pala, dahil kita ta Webes, ano? Sa aga, sa Tingog kan Banuan, 9 to 10:30. Thank you so much and mahal na Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang mas